Ini ada Anet nih. Lagu terbarunya apa, Net? Mungkin hari ini esok atau nanti. Mungkin hari ini esok atau nanti ciptaan Anet ciptaan aku sendiri. udah mau 5 juta ya. Iya. Terus swipe up guys. Semuanya. Aku mau ngajak Tiara tapi Ayu Dewi nggak boleh, katanya nggak usah ajak Tiara, katanya gitu. Parah banget gak? Mau liburan, parah ya? Ayo. Ajak Tiara yuk. Jangan ah, katanya gitu. Nggak boleh. 5, 4, 3, gitu dong. Hai guys, nonton sekarang Hero Nation, sekarang di swipe up guys. Ini hari pertama nih, 10 November guys. Semangat semua, semangat. Swipe up. Suara abis, untung ada fresh drip. Makasih suster. Guys, ini punyanya Li nih, ada keripik namanya. Istri sendiri ya? Iya kan istri punya lu juga. Enggak, beda. Beda. Jangan lupa follow Instagramnya K-Curls. Iya. Sukses buat Li ya. Thank you bro. K-Curls. Sekarang follow. Mana tadi yang bikin lidah Tante Beauty? Nggak all out lagi. Awas ya kalau sampai lidah Tante Beauty kayak boncel. Oh tidur pura-pura tidur. Selamat guys. Hero Nation Festival. Lebih bagus untuk Indonesia. Sambil nunggu nge-host. Ada waktu 30 menit kita suntik dulu guys. Oke. Nah, sekarang kita mau dengar. Ini ada Mageryu. Ini ada burger dari Monita. Thank you ya. Ini ada yang buttermilk chicken sama yang Wagyu cheeseburger. Aku mau cobain yang Wagyu cheeseburger. Mbak, mau ya nungguin ya? Kenapa mbaknya di sini? Gitu, deket-deket saya kalau ada makanan. Aku bilangin dokter Fanny nih. Aku mau cobain, aku buka dulu ya. Lihat dong, seksi banget ya. Hah? Ada yang nyolong lagi. Gak apa-apa. Aduh cici. Waduh. Enak. Lihat dagingnya tebal banget. Rotinya juga soft banget. Walaupun belepotan. Thank you, enak banget. Dia tuh nggak boleh di bahasa Inggrisnya cuma Hi guys. Siapa yang kayak gitu? Aku juga nggak bisa bahasa Inggris. Aku sekolah. Gue punya teman satu bahasa Inggrisnya cuma 5, 4, 3, 2, 1 close the door. Udah aneh bener itu. Abis itu dia nggak ngomong bahasa. tersisa di sini.
Hai caring people, ayo segera langsung swipe up untuk dapetin promo heboh confidence 11-11 di e-commerce kesayangan kamu. Segera di swipe up. Swipe up guys. Woo! Oh, teteh. Kumaha da mah? Halo. Si Dimas. Teh dari Ciamis mana teh? Ciamisnya di mana? Oke guys, jangan lupa nonton konser Rans Masterpiece Dunia Maya hari ini di Antv. Nonton guys, lagi live, gokil, seru banget. Hari ini aku pakai baju dari Cherish the Love. Nih, bajunya nanas, lucu deh. Ini atas bawah bisa dipakai satu warna, ada warna-warna lainnya juga. Ada logonya juga tuh, Cherish. Lucu kan, ada yang celana panjang, ada yang celana pendek, kaosnya juga ada yang lengan panjang, ada yang lengan pendek. Selamat ulang tahun buat Bapak Lava, semoga panjang umur, sehat selalu dan sukses terus. Selamat ulang tahun. Bos, pergi dulu ya bos. Sekolah yang bener ya. Gimana petualangan si A? Mantap? Tos. Assalamualaikum. Spiderman, Iron Man. Oh gitu. Oke, good. Wih, ih. Hah? Ya bos, sekolah sana, sekolah online tuh, ya. Tuh, adik. Gila pagi-pagi mau berangkat syuting nih sama. Halo. Gila gimana? Mau syuting apa nih? Syuting dahsyat. Wih, gila nggak Raffi Ahmad tuh terkenal di dahsyat, sekarang dia syuting dahsyat. Udah syuting dahsyat nih? Iya. Gila, kemarin udah nge-host. Bentar doang itu. Dia nge-host acara Telkomsel kemarin, Hero Nation Festival, udah nge-host. Sekarang syuting dahsyat. Iya. Habis dahsyat syuting lagi nanti. Iya, janji suci. Jangan lupa nonton. Dia habis diapain tuh? Di matanya. Belum selesai. Ntar aku lanjutin ya sama aku ya. Oke. Iya. Ya, aku akan melanjutkan. Jadi aku yang melakukan. Buat gak? Oh. Waduh. Belajar tapi. Iya, belajar dulu itu. Oke. Nanti kuping orang pada pecah. Jangan sekarang. Nggak apa-apa, belajar, oke? Gila, gokil guys. Dia udah mau syuting janji suci, syuting dahsyat. Apalagi gue kegeser nih. Guys, gimana kalau kita bikinin cerita web series tentang dia? Atau kita bikinin video klip? Lu nyanyi deh, mau nyanyi? Udah mau 600.000 lu follower ya? Udah 570. Iya, udah mau 600. Gila, keren banget. Sampai 1 juta. Kita kejar 1 juta, kita kalahkan Lala dan Mary, gimana? Iya, nanti kita kalah. Lala udah 1 juta, Mary tuh 1,5 atau mau 2 juta. Gimana kok kita kalahkan mereka? Nanti kita kalahin. Oh, Mary Lala kita kalahkan. Oke guys, hari ini aku pakai baju jadi dari Cherish. Nih, asik kan guys, keren gak? Celana pendek, santai, tapi juga keren. Nas, thank you Shanas nih.